le. KineMaster tawh kisai pen KineMaster watermark pa lo, amah original logo pa lo download dan pen Google khat peuhpeuh, ahih kei leh Chrome khat peuhpeuh sung pan maw. I Chrome pan lut ni in ah, Chrome sungah i search sung panin ah KineMaster Mode app gelh ding in ah, KineMaster Mode app tawh search ding maw, KineMaster Mode app tawh zong ding in ah. Tua pan hih pen mek ding in ah, hih mek khit ciang in ah, hih a nuai lam kaito lai ding in ah, kaito lai ding in ah, hih zong ki-download thei pah maw. Hih zong ki-download thei pah in ah, download nai lo ding in ah, kaito lai ding in ah, hih teng ah maw. Ei phone tawh kituak version i deih pen hiah kitel thei maw. En pen tun hih download pak ziau ni. Ok, mek suk ding in ah, tua pan ua downloading file cih maw, mek suk ding hiah i download na maw. Download amah i zial sung teng hiah ki-en thei maw. Tua pan hiah zo ta maw, hiah install mek suk ding in ah. Tua panin ah, tua ngak pak lai ni. Ngak, hiah open mek suk maw. Open mek suk ding in ah, zial ciauciau. Hiah agree mek suk maw. Allow. Ok, tua pan hiah lut sawt in ah, hiah start mek ding in ah, tua panin ah hiah create new ah maw. Tua pan hiah video khat sin pak ni aw. Ok, hiah size, ei frame size maw, a deih, ei deih tuamtuam in hiah tua hi in ah, tua pan next mek maw. Next mek suk ding in ah, tua pan hiah man khat peuh maw, video khat peuh hiah sin pak ni. Ok, man khat peuh kuang pak ni. Ok, tuni ah amah i watermark pa nawn lo maw, lungdam ei le.